Ofisiál justisa sira tenke hala'o funsaun ho onestidade, integridade, imparsialidade no profisionalizmu. Prokuradór-Jerál Repúblika, Nelson de Carvalho, hato'o ida-ne'e iha serimónia pose ba ofisiál justisa foun na'in 16 ne'ebé realiza iha edifísiu Prokuradór-Jerál Ministériu Públiku iha Colmera, Dili, iha sesta-feira ne'e. Nia konsidera ofisiál justisa hanesan pilár fundamentál ba Ministériu Públiku hodi garante parte boot husi transmitasaun prosesu sira, asegura funsionamentu regulár, hala'o dilijénsia, ezekuta notifikasaun, organiza prosesu, no fó apoiu tékniku ba majistradu sira. Ofisiál justisa mak imajen instituisaun Ministériu Públiku nian, nune'e enkoraja empozadu no empozada sira atu kumpre devér sira ne'ebé rigorozu kona-ba legalidade, imparsialidade, segredu profisionál, lealdade institusionál, korresaun no disponibilidade hodi hametin prestíjiu Ministériu Públiku no kredibilidade administrasaun justisa. Husu mós atu hala'o funsaun ho onestidade, integridade, imparsialidade, profisionalizmu no espíritu servisu ne'ebé aas, kumpre lei ho rigór, respeitu direitu no dignidade sidadaun hotu. Parabéns ba imi tanba imi remata ho méritu. Prosesu rekrutamentu no formasaun ida-ne'e rigorozu no ezijente, ne'ebé lori ita-boot sira to'o iha momentu importante ida-ne'e. Iha kontestu ida-ne'e, hahú husi loron ohin, ita-boot sira simu responsabilidade institusionál ida ne'ebé boot tebes. Ofisiál justisa sira hanesan pilár fundamentál ida ba organizasaun Ministériu Públiku. Sira mak garante parte boot husi tramitasaun prosesu sira, asegura funsionamentu regulár sekretáriu sira, hala'o dilijénsia, ezekuta notifikasaun, organiza prosesu, no fó apoiu tékniku ba majistradu sira, no sai ligasaun permanente entre Ministériu Públiku ho sidadaun sira. Tanba ne'e, ita-boot sira-nia servisu la'ós de'it halo tarefa administrativu. Aktu ida-idak ne'ebé imi halo influénsia direta ba kualidade servisu Ministériu Públiku, ba efikásia investigasaun kriminál, ba tramitasaun prosesu sira ne'ebé lais no ikus liu, ba konfiansa sidadaun sira-nian ba justisa. Importante atu hanoin katak sidadaun barak kontaktu dahuluk ho Ministériu Públiku sei akontese liuhusi ofisiál justisa sira. Ita-boot sira mak dala barak sai hanesan imajen husi instituisaun ida-ne'e. Tanba ne'e, Estatutu Ofisiál Justisa nian obriga ita-boot sira atu kumpre devér sira ne'ebé rigorozu kona-ba legalidade, imparsialidade, segredu profisionál, lealdade institusionál, korresaun, disponibilidade, dilijénsia no zelu. Ba ita-boot sira-nia moris, ita-boot sira agora servisu iha instituisaun ida ne'ebé iha misaun atu defende legalidade demokrátiku, reprezenta Estadu, hala'o asaun penál, proteje direitu no interese sira ne'ebé lei garante ba sidadaun sira, no kontribui realizasaun justisa hametin Estadu de Direitu. Hala'o ita-boot sira-nia funsaun ho onestidade, integridade, imparsialidade, profisionalizmu, responsabilidade no espíritu servisu ne'ebé aas. Respeita direitu no dignidade sidadaun hotu. Preserva funsaun públika no hala'o servisu nafatin tuir valór étiku sira ne'ebé aas. Keta haluha katak prestíjiu Ministériu Públiku la depende ba lei sira ne'ebé justifika ka ba desizaun sira ne'ebé promove. Prestíjiu ne'ebé harii liuhusi hahalok kompeténsia, dedikasaun no integridade husi majistradu ida-idak no ofisiál justisa ida-idak. No partisipa iha serimónia tomada de pose ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu Ministériu Justisa, Koordenadora Grupu Traballu ba Reforma Setór Justisa, Lúcia Lobato, majistradu sira Ministériu Públiku, Diretór PCIC, no prokuradór sira iha Ministériu Públiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.